Cyrhaeddodd y car nendyrroedd y coed a hithau'n tynnu at hanner awr wedi un. Bydd y llyn diflasu Efrog bob tro o deiau yma. Bydd y merched, y peteiniaid hynny yw, eisoes wrth ei gwaith, yn aros am fusnes yn yr oer fel wrth ochr y ffordd. Edrychodd un neu ddwy teg at y car wrth i Alban yr un araf heibio iddynt, er mwyn gweld pwy oedd yn ei hadnabod o'i plith. Yr un hyn wynebau o welai, gyda'i gwithiennau gleision mor agos at yr wyneb ei crwyn, diolch i'r oer fel am diffyg dillad. Trodd oddi ar y gylchffordd a redau o gwmpas y fflatiau uchel yng nghanol yr ystad, gan ddod â'r car i stop ger cragen cerbyd wedi losgi'n ilw. Ford Focus fi os oedd Alban yn nabod ei geir. Camodd y detectives o'r car cyn gorfod cymryd lloches i lawr wrth ei ochr rhag y taflegrau a hedfannau teg atynt o gyfeiriad grŵp o fechgyn yn ei harddegau yn yfed seidr yn y parc chwarae gyferbyn. Oh, Mr fucking Roses! Y llais echel o ganol y gang. Gyn i gawod arall o falurion gwymp ar ben y car. Edrychodd Efrog ar Alban gyda ysgwyr ei ben. Oedd hyn yn digwydd bob tro. Oedd hyn rhy hen i hyn, yn lot rhy hen. Gwyliodd wyneb Alban yn crychu a'i batnan yn gorchuddio ei drwyn gyda'i law, cyn i'r arogl ei fwrw yn ei ddwyffroen. Shitbombs. Roedd yn taflu shitbombs, so cachu ci wedi lapio mewn papur tu bach a rheini wedi dipio mewn dŵr cyn ei taflu at y targed. Cedd ei drwyn rhwng ei fawd a'i fynegfus, cyn codi ben i weld beth oedd y bechgyn yn ei wneud, ond pan noeth, daeth cawod arall yn syth amdanynt gyda'r cachu'n ffrwydro dros y car. Cofiodd Efrog pan ddechreuodd fel heddwas am y parch a gau gan y cyhoedd, gan gynnwys pobl ifanc. Wrth gwrs, roedd y dyddiau hynny ynghyd â'r parch wedi hen ddiflannu. Ac wrth gwrcydio wrth ochr y car, dymuniad Efrog oedd ei fod fel heddlu'r Amerig a nifer o wledydd eraill yn caru'r gynnau, o leiaf wedynt, gan adennill ychydig o'i hawdurdod. Fucking hell, mae'n drewi oedd ei Efrog yn estyn am garn drws y car. Dere, M.O.M. No way, daeth yr ateb gan Alban. Ond ni chafodd Efrog gyfle i ofyn pam na chwestiynu'r rheswm oedd arno eisiau aros yma yng nghanol y cach, achos daeth llais gyfarwydd o stegu'r ymosodiad. Mantach chi'r bastards bach! Daeth y floen o geg yr hen fenyw. Ac wrth glywed hynny, cododd y detectives i weld beth oedd yn digwydd. Rhwbiodd Efrog ei benglin wrth sythu a gwylio'r gang yn symud yn araf o'na. Tro Jack Divine i edrych ar yr heddweision, gyda gwen fawr ar ei wyneb. Cyn ei jobyn da fan hyn, boes? Mae nes i ddim disgrifiaeth fel lan am yw. Keeping the fucking peace, man if fachi. So, yeah, fi'n siŵr bod hwnna wedi drysu chi braidd, ond mae'r atebion i gyd yn y nofel. So, cerwch eich cerwch.